Thank you. Selamat pagi sereta selamat betemu baru kitai ba servis pagi tu pre-recording live streaming Gerija Saint Luke, Sri Aman ke minggu ti keempat udah Trinity. Dikena kitai ngepun ke sembiang pagi tu kitai nyanyi siti pantun. Tuhan enggau kita. Lalu sama enggau nuan mega. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dusa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dusa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Tuan Allah ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedusa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dusa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami, ampun semua dusa kami ti udah, lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami minta Nuan meri ke nembiak Nuan ti arap bendar pengampun enggau selamat, awakka sida tau dituchi ari semua penyalah sida, lalu betuaika Nuan enggau ati lantang, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Tuhan kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Kristus kasih ke kami. Kristus kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Te sama nyebut mulia ke Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja Serega, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih suh Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Allah Taala. Amen. Sampi ti diletakka ba minggu ti keempat udah Triniti. Tuhan Allah ti nyaga semua orang ti arap ke Nuan, enti enda ari saup Nuan, nadai utai tau kering, nadai utai tau nyadi kudus. Tambahka pengasih Nuan ba kami, ngambika lebuh Nuan nyadi Raja enggau Pengiring kami, kami ti idup di dunya sementara tu deka semampai ingatka utai ti meruan belama. Beri pinta kami tu, Apai kami di serega, ulih Jesus Kristus, Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang Petara siku ari diatu datai ke belama lama iya. Amen. Diatu kitai sama ninga ke bacha ti keterubah. Bacha ari bup dua Samuel bagi satu berengkah ari ayat satu disambung enggau ayat 17 ngagai ujung. Ayat satu, David nemu rita pemati Saul lebuh iya pulai nyerang orang Amalek lalu diau dua hari di Siklak. Ayat 17 ngagai ujung, David nyabakka Saul seduai Jonatan munyi tu. Lalu iya mega ngasuh leka sabak tu diajar ngagai orang Judah. Utai nya bisi ditulis dalam bup Jasar. Di atas munggu Israel, tuai kami udah mati. Soldadu kami ti pemadu berani udah rebah. Anang nusui berita tu di Gat tauka ba jalai pasar di Askelon. Anang ngasuh indu orang Pilistia gaga. Anang ngasuh anak dara orang bansa bukai rindu ninga. Awakka ujan tauka ambun nadai labuh ninggang munggu di Gilboa. Awakka tanah menua nya kusi belama. Laban terebai sida ti berani mengkang dia kena pechat. Terabai Saul udah dibalut tegar. Panah Jonatan enda kala kabau. Pedang Saul enda kala rumbau. Mepat orang ti beberita munuh munsuh-munsuh sida iya. Saul seduai Jonatan ti dikerindu sereta manah. Lebuh idup seduai begulai, lebuh mati betinggang bangkai. Laju agi ari lang, kering agi ari singa. Ni kita indu Israel, ngulitka Saul semua. Iya udah ngari kita ngena kain mirah ti besai rega, lalu meri kita ngepan intan enggau emas. Sida soldadu ti berani udah rebah. Sida mati dalam perang. Bangkai Jonatan gegaring di munggu. Aku tusah ati ditinggalka nuan, menyadi aku Jonatan. Naka meh pemanah nuan enggau aku. Naka meh pengerindu nuan ke aku. Lebih agi ari pengerindu indu ti rindu ke aku. Sida soldadu ti berani udah rebah. Senyata sida nadai diguna agi. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Diatu kitai ninga ke bacha ti kedua. Bacha ari surat Saint Paul ti kedua ngagai orang di Korint, bagi lapan, berengkah ari ayat tujuh ngagai ujung. Kita kaya dalam semua utai ti dikemisi kita, dalam pengarap, jaku enggau penemu. Dalam pengingin kita ti deka nulung enggau dalam pengerindu kita ba kami. Nya alai kami mega minta kita enda kakang dalam pengawa pengasih tu. Aku ukai ngeletak sebarang pesan, tang deka nunjukka pengeransing orang bukai ti deka meri tulung. Aku nguji deka nemu enti pengerindu kita pengerindu ti bendar. Kita nemu pengasih Jesus Kristus Tuhan kitai. Iya sigi kaya tang ngaga diri empu meskin ketegal kita. Awakka kita tau nyadi kaya ulih pemerinsa iya. Dalam penemu aku, manah agi kita nembuka diatu utai ti udah ditubuhka kita dalam taun nyin kemari. Kita mega orang ti keterubah ukai semina ngereja tang mega deka ngereja. Nya alai diatu, tembuka kereja kita, anang enda ransing nembuka iya, baka pengeransing kita ti munka iya, lalu gaga iya enggau semua utai ti dikebisi kita diatu. Enti kita ngeransing deka meri, lalu talah-talah deka nyambut utai ti diberi kita. Sebarang utai ti dikebisi kita ukai ti nadai ba kita. Aku ukai deka ngelantangka orang bukai ngena pengawa ti tau ngenusah kita. Tang laban kita bisi utai jam ti diatu, nya alai endang patut kita nulung sida ti begunaka tulung. Udah nya, lebuh kita begunaka tulung, lalu sida mayuh utai, sida deka nyaup kita. Ngena jalai nya orang digaga sama sebaka munyi ti disebut dalam Bup Kudus, tang lebuh sida dakal utai nya dia ulih sida nadai belebih ari enggai pangan. Kami meri terima kasih ngagai Allah Taala ti udah ngasuh Titus keran ati deka jawab kita mega. Iya ukai semina nitihka peminta kita, iya mega keran deka nyaup nya alai enggau peneka ati iya, Iya udah berunding deka datai ngagai kitai. Sama enggau iya, kami ngasuh menyadi kami, iya ti tepuji semua eklisia ketegal pengawa iya meritaka Injil. Lalu nambahka nya, iya mega udah dipilih lalu dituduh ulih eklisia bejalai enggau kami lebuh kami ngereja pengawa pengasih ketegal mulia Tuhan sereta dikena mandangka kami amat deka nulung. Kami enggau naka penyimat enggaika orang bisi besalah. kami pasal jalai kami ngintu sedekah tu. Tuju ati kami iya nya nguji ngereja utai ti badas, ukai semina di mua Tuhan tang baka nya mega dipeda mensia. Nya alai kami ngasuh menyadi kami enggau sida, kami suah udah nguji iya, lalu nemu iya endang selalu ingin deka nulung. Nyadi diatu iya besai pengarap ba kita. Iya tentu lebih agi ingin deka nulung. Nyadi pasal Titus, iya pangan aku lalu gawa begulai enggau aku nulung kita. Nyadi pasal sida menyadi ti bukai ti enggau iya, sida ngarika eklisia lalu mai melia enggau Kristus. Pandangka pengerindu kita ngagai sida ngambika semua eklisia deka nemu pasal iya lalu nemu mega kami tu temegahka pasal kita. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ka Allah Taala. Sebedau kitai ninga ke bacha ari Injil, kitai dulu nyanyi siti pantun. Aram kitai muji Jesus, Anak Allah Taala, Iya ti nurun ari serega, Nyawa orang bedosa. Lebuh kitai patut mati oleh dosa besai, Jesus mati ke atas rega muai dosa kitai. Tuhan Jesus tulung kami, rindu nyembah Nuan, lalu enggau ulah tuchi muji nama Tuhan. Diatu kitai deka ninga ke bacha ari Injil ke minggu tu. Bacha diambi ari Injil ke ditulis Saint Mark bagi lima bengkah dibacha ari ayat 21 ngagai pengujung. Muliaka Kristus Pengelepas kitai. Jesus pulai ke tebing seberai tasik. Ba tebing tasik nya, bala orang mayuh begempuru ngelingi iya. Jairus, siku tuai dalam balai gempuru di menua nya, datai. Lalu lebuh iya meda Jesus, iya nyungkurka diri ba kaki Jesus, lalu bebendar minta kasihka iya. Ku iya, Anak dara aku ti agi biak sakit nyau ka mati. Aku minta nuan enggau aku, lalu ngengkahka jari nuan atas iya, awakka iya tau idup. Udah nya Jesus lalu enggau iya. Orang mayuh bendar nitihka iya. Laban orang bangat mayuh, sida ngenjing bebalut ngelingi Jesus. Di endur nya bisi siku indu ti udah begetah dalam pengelama 12 taun. Iya udah berubat ngagai mayuh bengkah lutur, tang lalu nadai insur. Semua duit iya udah abis dikena iya berubat, tang taja pia, penyakit iya majak balat. Iya bisi ninga berita pasal Jesus, nya alai iya lalu nitihka orang mayuh nunda udi Jesus. Ku iya bejaku dalam ati, Semina negu baju panjai iya aja, aku tentu deka gerai. Iya negu puting baju panjai Jesus, lalu tekala nya iya nadai agi begetah. Lalu iya ngasaika diri amat gerai ari penusah iya. Tekala nya, Jesus ngasaika kuasa diri udah pansut ari tubuh iya. Nya alai, iya malik ngagai orang mayuh, ku iya, Sapa ti udah negu baju aku? Disaut sida murid iya, Nuan empu meda pemayuh orang datai ngelingi nuan. Nama kebuah nuan agi nanya ke bagi orang ti negu baju nuan? Tang Jesus mengkang malik kiak-kiak beratika orang ti udah negu baju iya. Indu nya nyau ngelala pengawa ti udah dikereja iya. Nya alai, iya datai begetar laban takut lalu nyungkurka diri ba kaki Jesus sereta nusui utai ti bendar ngagai iya. Ku Jesus bejaku enggau indu nya, Anak, pengarap nuan udah ngasuh nuan gerai. Pulai meh nuan enggau ati lantang, nuan nadai agi penyakit. Lebuh Jesus agi bejaku, dia sida ti nyadi seruan datai ari rumah Jairus, ku sida, Anak nuan ti indu udah mati. Anang ngiruh pengajar agi kin. Jesus enda ibuhka jaku sida, tang ku iya bejaku enggau Jairus, Anang takut, arap aja. Orang bukai enda diasuh iya nitihka iya, semina Peter seduai James enggau menyadi iya John dibai iya. Sida datai ba rumah Jairus, lalu Jesus meda orang mayuh begau enda nemu tunga sereta nyabak enggau nyawa ti inggar. Iya tama ke dalam rumah lalu bejaku enggau sida, ku iya, Nama kebuah kita begau? Nama kebuah kita nyabak? Anak dara tu ukai mati tang iya tinduk aja. Orang mayuh ketawaka iya, nya alai iya lalu ngasuh sida pansut. Iya mai apai enggau indai anak dara nya enggau tiga iku murid iya. Sida tama ke dalam bilik ti endur anak dara nya gali. Iya megai jari anak dara nya lalu bejaku. Ku iya, Tilita Kumi reti nya endun angkat nuan. Kemaya nya anak dara nya angkat lalu bejalai kia-kia. Umur iya baru 12 taun. Lebuh utai nya nyadi, sida alit bendar ati. Tang Jesus berat-rat madahka sida enda ngasuh sida nusui ngagai sebarang orang. Udah nya ku iya, beri iya utai diempa. Tu Injil Kristus. Puji ke Kristus Tuhan kitai. Diatu aku enggau basa ti besai ngangkatka Archdeacon Jackson Jarau awakka iya meri jaku ajar ke kitai pagi tu. Dalam nama Allah Apai, Allah Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Sekali agi kitai begulai ba sembiang Sakramen Ruh tauka Spiritual Communion, pre-recording live streaming ke diatur Gerija Saint Luke Semanggang. Nyadi sehari tu kitai ba minggu Triniti keempat lalu jaku ajar aku ke minggu tu bepun enggau bacha ari Injil Saint Mark bagi lima ayat 21 ngagai 43. Bisi dua pekara ti nyadi ba Injil kitai ke sehari tu. Kesatu. pasal Jairus ti betemu enggau Jesus. Lalu kedua, pasal siku indu ti sama begulai enggau orang mayuh ti nitihka Jesus. Pasal Jairus ti siku orang ketuai dalam balai gempuru, lebuh meda Jesus, iya nyungkurka diri ba kaki iya, minta kasih iya laban anak iya sakit balat bendar sereta nyau ka mati. Jairus minta Jesus datai ke rumah iya ngambika Jesus ulih besampika iya, ngengkahka jari atas iya awakka anak iya tau idup. Tauka degeraika. Kitai dipadahka Jesus nadai besangkal ke peminta Jairus. Iya lalu nitih. Baka nya mega orang bukai ti mayuh amat sama nitihka seduai. Di serantu jalai, dia mega bisi siti utai nyadi. Setegal siku indu ti udah ngasaika penusah sekumbang 12 taun ti udah enda ngetu-ngetu begetah tauka datai kain. Nyadi indu ti udah bedaya ke diri empu berubat datai ke abis duit iya lalu enda ga gerai. Nyadi taja pen indu tu setegal nadai daya agi ngiga chara ngubat diri sereta ngembuan pemalu laban penyakit ti enda sebaka enggau orang bukai lalu mai iya dikumbai enda tuchi ba pengidup iya, iya meransang diri datai ngagai Jesus. Iya ngemasukka diri begulai enggau orang mayuh enggau siti tuju. Ku iya, dalam runding iya, Semina negu baju panjai iya aja, aku tentu deka gerai. Nyadi iya tetapaika peneka nya, sereta iya te teguka puting baju Jesus, tekala nya iya lalu gerai. Nyadi Jesus nemu utai ti nyadi laban ngasaika kuasa pansut ari iya. Lalu Jesus sengaja deka nanya ngambika orang ti negu iya nya tadi madahka diri empu. Lalu orang mayuh besangkal enggau Jesus enda ngasuh iya ibuhka pekara nya. Laban enda ulih diseliahka utai nya nyadi laban orang kelalu mayuh nitihka iya. Jesus nanya, Sapa ti udah negu baju aku? Jesus nanya awakka orang nya tau nyadika saksi ba kuasa enggau mulia Allah Taala. Nyadi pengujung iya, laban indu tu udah ngasaika diri ditemu Jesus, nya alai iya enggau takut, begetar nyungkurka diri lalu madahka penusah enggau utai ti udah nyadi ba iya datai ke iya ngereja nya enggau pengarap ulih niat iya. Aku Jesus bejaku ngindu nya, Anak, pengarap nuan udah ngasuh nuan gerai. Pulai meh nuan enggau ati lantang, nuan nadai agi penyakit. Ayat 34. Nyadi mulai ngagai cherita Jairus, maya nya mega seruan iya datai madahka anak iya ti sakit nya udah mati. Iya enda ngasuh Jairus ibuhka Jesus agi. Lalu Jesus ninga lalu enda ngasuh Jairus ibuhka jaku sida ti madahka anak iya udah mati. Tang ku iya enggau Jairus, Anang takut, arap aja. Ba ayat 36. Lapa da Jairus enda siru sereta sinu ke anak iya ti udah dipadahka mati? Berat mati iya deka pulai. Ingat kitai ba bacha keterubah tadi ari Penyanggup Lama, 2 Samuel bagi 1 ayat 1 udah sambung ga ayat 7 ngagai pengabis. Nyadi bup tu nyeritaka pasal Raja David ti nerima berita pemati Saul seduai anak iya Jonathan ti nyadika pematak serang manuk sabung iya udah tumbang alah mati. belaban enggau munsuh. David chukup tusah ati lalu ngetatka nya dua hari enda mindah ari menua Siklag. Kena mandangka penyinu diri, iya nyarikka gari iya, ngulit sereta bepasa kena masa pemati Saul enggau Jonathan. Sekeda ari leka sabak David munyi tu, Saul seduai Jonathan ti dikerindu sereta manah, lebuh idup seduai begulai, lebuh mati betinggang bangkai. Ayat 23. Aku tusah ati ditinggalka nuan menyadi aku Jonathan. Naka meh pemanah nuan enggau aku. Naka meh pengerindu nuan ke aku. Lebih agi ari pengerindu indu ti rindu ke aku. Ayat 26. Nyadi kenang David tu chukup dalam. Nadai jaku siru, jaku rindu ulih ngelantangka ati iya ngenang pemati orang ti chukup dikesayauka iya. Nyadi tentu Jairus pen baka nya mega ngembuan penyayau iya ke anak iya. Jairus tetap lalu nitihka jaku Jesus. Juluk ati ari mula sigi ngiga kuasa ti tau ngeraika anak iya. Keba nya kebuah iya enda ninggalka Jesus. Genteran jaku ba ayat 36 ti nyebut, Anang takut, arap aja, nyadika jaku pengadang ba Jairus. Reti nya iya ngadang utai ti lebih manah, ti bendar deka diterima iya. Nambahka nya, ari kuasa Jesus ti ngeraika indu nya ti dipeda mata iya empu nyadika saksi ba Jairus. Tentu nyebut dalam ati iya, Betul meh pengawa aku tu. Sigi tu meh orang ti digiga aku. Gerai meh anak aku tu lagi. Lebuh Jesus datai ba rumah Jairus, orang ke datai ngesah penusah iya begau nyabak. Tang Jesus baka ke enda ibuh ke sida iya, enda ngasuh sida iya tusah lalu madahka anak nya ukai mati tang tinduk. Peda kitai ba ayat 39. Ninga iya nyebut munyi nya, sida ketawa ke Jesus. Taja pia, Jesus baka ke enda ibuh mega. Iya enda ngasuh orang bukai enggau iya kelimpah ari apai indai enggau rasul iya Peter seduai James enggau menyadi iya John enggau iya. Jesus tama ke dalam bilik alai anak nya digalika, megai jari iya, nyebut, Talitha kumi, reti nya, Endun, angkat nuan. Kemaya nya iya angkat, lalu bejalai. Semua sida ti dia bela alit ati. Nyata setegal kuasa Jesus penusah betukar nyadi pengaga. Pengaga nya mai pengelantang ke sida Jairus sebilik. Kereja nyelai mega nyadika saksi pemendar ba Jesus. Nyadi kitai ulih ngambar dalam ati diri ke pengaga enggau pengandal sida Jairus sebilik enggau indu ti udah lepas sereta degeraika ari penyakit iya. Sapa ti enda gaga nerima peneka diri ti udah nyadi ba sida iya empu. Tang sapa ti patut diberi enggau pengabis basa ke jaku terima kasih enggau puji? Tentu nya Jesus. Kitai nemu enda semua ulih nerima berita manah ti udah nyadi ti dikenataika Bup Kudus. Tentu bisi orang nanya, Kati amat utai tu nyadi baka nya? Kada enda belakun Jesus nya? Kada enda ngaga silap mata Jesus nya kini? Ba orang ti baru ninga jerita tu, sigi pedis sida ka arap. Jesus lebuh iya ngaga kereja ajih, iya seruran nangkan orang ti meda nya enda ngasuh madahka orang bukai. Ba ayat ti penudi tadi bisi nyebut, Tang Jesus berat-rat madahka sida enda ngasuh sida nusui ngagai sebarang orang. Taja jaku iya baka nya, berita pasal pengawa Jesus makin ngerembai ditemu orang mayuh. Tambah mega nadai seleka jaku dalam Injil enggau semua surat ba Penyanggup Baru bebula ke kereja nyelai ti digaga Jesus. Semua nya nusui pengamat enggau pemendar pasal Jesus. Iya ukai belakun, ukai ngereja silap mata, tang mandangka pengasih enggau pengerindu Petara ngagai dunya. Nya alai kadang pengidup kitai bisi mega mansa pengidup Jairus enggau indu ti dalam cherita Injil kitai sehari tu. Lebuh maya kitai kusut runding, tedesak, maya tusah, bayak ke sakit, kitai agi bedaya ngiga diri gerai datai ke duit pan abis kena kitai berubat. Kadang kitai kelalu arap ke penemu enggau jaku orang. Orang ti sama kurang lebih enggau penemu kitai empu. Jampat naru runding kitai agi ingat ke pengarap lama. Nama sakit sigi dipelaba ke laban utai orang, diayah ke orang, laban pengaruh, pansa bulu babas, laban utai delangit. Nadai nya lalu berunding berubat ke sepital tang dulu ngiga beliau, manang, dukun berubat chara lama. Lalu kitai ti Kristian pan bisi tepejuh ngaga ngagai chara nya. Baka nya mega pengarap Kristian ti udah diterima ngelama tu lalu enda dikena sereta diansingka. Ti pasal arap ke sembiang nya amat jauh enda ari runding diri. Pengarap enda dipenyati. Suah ti nyadi nyau datai nadai daya agi pengujung iya baru ingat ke kuasa Jesus. Nya alai indah enda utai ke nyadi kemaya tu deh tusah sekeda ke arap. Virus covid 19 majak nyadi. Perintah bebelanjaka bejuta duit kena meli ubat tauka vaksin nya nyadika pengering bulu ngelaban penyakit. Betuchuk nadai bebayar tang agi meh mensia enda ulih nerima nya laban arapka jaku orang, jaku emba pangan diri ngumbai enti betuchuk nya ngasuh jampat agi mati. Tang pemuas meratika orang ke udah betuchuk bedau ga mati. Aku empu udah meh betuchuk bedau meh idup. Baru diatu sedar lalu ngansak madahka diri deka. Tang nama ke udah dipasuk ke dalam lis udah dikinsil laban iya madahka diri empu enggai. Kati deh? Ni pemanah ba diri empu? Mati dulu baru betuchuk tauka betuchuk sebedau mati? Simpul ajar pagi tu iya nya pengarap ke kuasa Tuan Jesus ti Allah Taala. Kitai ulih belajar ke reti utai ti mit enggau mudah ti diperatika ari Jairus enggau indu ti enda ngetu datai kain pengelama 12 taun ti disebut ba Injil Saint Mark bagi lima berengkah ari ayat 21 ngagai 43. Pengarap Jairus, siku orang ti dipebasaka ba balai gempuru dulu kelia, datai ninggalka pengawa enggau pangkat iya ngagai Jesus, minta awakka ngengkahka jari datas anak iya ngambika gerai. Jairus bepanggai ba pesan Jesus enggau iya, Anang takut, arap aja. Jaku nya nyadika kebal Jairus ngelaban kuasa penguji enggau pemetang. Pengarap iya ke jaku Jesus mai iya enda kakang sereta mekang, tang mutus 100% arap. Setegal iya mutus ati, anak iya ti mati angkat pulai idup baru. Baka nya mega pengarap indu tu. Taja pen udah berubat enggau macham chara, iya mutus ngereja nitihka niat iya. Semina negu baju panjai iya aja, aku tentu deka gerai. Nya nunjukka penalam pengarap iya. Iya nadai beperagam deka nguji negu. baju panjai Jesus lalu ngichaka diri tau gerai. Dalam sampi lebuh kitai minta ngagai Tuhan, anang ati kitai kakang enggau pengarap ti mekang, tang patut ngembuan pengarap ti tunggang sereta mutus baka pengarap Jairus enggau indu dalam cherita tu. Ajar Kristian sigi ngeletak kitai arapka kuasa Jesus ari pun datai ke ujung. Ukai nganti nyau nadai daya agi baru ngelala kuasa Iya. Taja pia, pengasih enggau pengerindu Allah Taala tetap ngelui peragam kitai mensia. 2 Korin bagi 12 ayat 9 nyebut, Semina pengasih aku aja enda tau enda diguna nuan, laban kuasa aku pemadu kering lebuh nuan lembut. Agi mega ku Paul nampung ayat nya, Nya alai aku lantang bendar ati temegahka pengelembut diri, awakka aku tau ngasaika penguasa Kristus diau atas aku. Injil Saint Mark bagi 11 ayat 24 nyebut, Ketegal tu aku madahka kita, lebuh kita besampi minta sebarang utai, arapka diri udah nyambut utai nya, lalu semua utai ti dipinta kita deka diberi ke kita. Awakka pengarap ti dikembuan kitai berari dikena ngemesaika kuasa ngemulia Allah Taala. Dalam nama Allah Apai, Allah Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Terima kasih ti besai diberi ngagai Archdeacon Jackson Jarau ti udah meri jaku ajar ke kitai semua pagi tu dikena ngeringka semengat ngangkatka pengarap kitai. Diatu kitai nampung sembiang kitai enggau sama nyebut batang pengarap Kristian. Kami arapka Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda, enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai, laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Ari ti ketiga, Iya angkat idup baru. Ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia deka milih orang ti manah enggau orang ti jai. Sampal ti agi idup enggau ti dah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dusa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Diatu kitai sama besampi dalam sampi pinta. Aram kitai besampi ka Eklisia. sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Kering ke Right Reverend Datuk Donald Jude, Bishop kami enggau Right Reverend Nelson Ugas Bulang, Penulung Bishop kami, Ke eklisia nuan ti betuaika Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan, begulai diau dalam pengerindu nuan, lalu mandangka mulia nuan di sebelah dunya. Kami besampika gerija kami ti mengkang mansang ke mua taja pan servis agi ditangguh, gerija agi diasuh tutup. Awakka raban gerija agi mengkang kering dalam pengarap, Taja pan lama udah enda nyambut sakramen tubuh enggau darah Anak Nuan, Tuhan Jesus. Beri kami ati ti rindu deka macha Jaku Nuan ti ditemu kami ba dalam Bup Kudus. Ba Minggu Triniti tu mega, kami besampi ke semua raban gerija Nuan awak ngelala Nuan meh Allah Taala, Tiga dalam Satu, Apai, Anak enggau Roh Kudus. Ba parish kami tu, Parish Saint Luke, Sri Aman, Kami besampi ke Vicar kami, Venerable Archdeacon Jackson Jarau enggau bala paderi ti nulung iya, Reverend Rodriguez Unak enggau bala paderi ti udah ngetu gawa, Canon Chimbi Bunsi, Canon Jamal Senada, Reverend Stewart Janggut, Reverend Augustine Said, Ketikis Edmund Bichin sereta sida sebilik. Tuhan kami besampi ke semua sida tu ti udah nyerahka pengidup sida, Ngambi ke ulih ngintu pemansang semengat enggau pengarap nembiak nuan. Kami mega besampi ke raban PCC, WF, PYF enggau Sunday School enggau semua ministri bukai ba dalam parish kami tu. Awak ke sida dikena nyadika salur berekat nuan ngagai orang bukai. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa, lalu iring menua Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus, Enggau pemaik, awakka mensia tau bebasaka pangan diri, lalu ngereja utai ti pulaika penguntung semua. Kami besampika sida ti megai menua kami, ka semua bala frontliners, sida ti gawa ba sepital, klinik enggau opis pengerai, polis, sedadu enggau bomba, jepam enggau rela, sida ti gawa ba PPV, Pusat Pemberian Vaksin, Bala pengajar enggau semua ti nyaup sereta meri diri ngintu pengelikun menua kami. Beri ke semua sida tu selamat, penemu ti dalam sereta perindu dalam sida ti ngereja pengawa, laban kami nemu Nuan bekereja nengah tiap-tiap iku kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan, O Allah Taala, ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami sereta enggau orang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka pangan diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Kami muji Nuan ti udah merekatka ruang bilik menyadi sendi, anak uchu kami ti gawa enggau besekula di menua bukai. Iring sida mansang dalam penemu enggau pengeliat ati lebuh ti besekula enggau bekereja. Awakka sida lalu nangi sereta betuaika Nuan dalam pengidup sida. Berekatka mega bala anak enggau uchu kami ti bedau diasuh nurun ke sekula ketegal Covid 19 lalu diatu belajar ba rumah. Berika apai indai sida tauka penyega sida ati ti rindu nyaup anak belajar ba rumah. Disaup bala pengajar nengah PDPR. Lalu saup semua kami mansang dalam kereja enggau pendiau kami. Awakka semua utai ti dikena, ti dipinta kami dalam nama Nuan, tau diberi nitihka peneka Nuan. Lalu kami mega tau mancharka mulia Nuan dalam pengidup kami. Kami mega besampika sida ti lenyau penatai pemisi, sida ti enda entu ulih kereja pengawa ketegal pandemik 19. Awakka Nuan Tuhan muka jalai enggau meri sida tu penyaup ari serega. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kami besampi ke sida ti sakit di hospital, di rumah tauka sebarang endur. Tuhan, kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Diatu kami ngingatka Emmanuel anak Louis, Iri, Madam Lenyang Empulu, Ray Mac Eldrin Legan anak Ralph Rapu, Renalyn Carrot anak Ralph Rapu, Mister Sempurai, Madam Ola anak Apo, Madam Lumpu anak Akun, Madam Patricia Meriba Chin, Madam Annie Chin, Madam Lenny V. Larry Daniel, Mister Barang Sanggau, Mister Ahian anak Kiau, Mister John anak Ahian, Mister James Bansa, Mister Anthony Embah, James Jakup enggau Engkadung anak Sadit. Pia mega ngagai orang ti merinsa ketegal perang, virus Covid 19, lapar pungkang enggau penyakit di serata dunya. Tuhan kami mega nyerahka ngagai Nuan sida ti tusut runding enggau bisi ngembuan penusah ti berat ba ati ti enda ulih dikunsi sida enggau orang bukai. Awakka sida bulih pengelantang ba runding ti datai ulih sap Roh Kudus Nuan. Berika sida peransang enggau pengadang ati lebuh ti natka penusah, lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati, arapka Kristus. Diatu kitai sama diau jenuh ngingatka nama sida ti udah ninggalka kitai. Nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam Perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Luke ti nyadi patron gerija kami enggau semua orang tuchi. Kami meri diri sampal ngurang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Kitai tu tubuh Kristus. Ulih Roh siku, kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai meri tanda selamat ba pangan diri. Enggau ati ti gaga kitai sama sereta nyebut sampi ngenjukka pemeri tu, Enggi nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjukka nuan. Sampi penutup. Aram kitai besembiang lalu muji Allah Taala ulih Jesus Kristus ti seruan kitai. Besampi kitai awakka kitai tau nyambut Tuhan Jesus dalam ati kitai, awakka Iya tau nupi lalu ngeringka kitai. Besampi kitai. Tuhan Allah sama enggau semua orang Kristian di tiap gerija dalam eklisia Nuan ti alai tubuh enggau darah Anak Nuan Dienjuk ke piring ti kudus dalam Sakramen Eukarista, kami muji lalu ngenang Nuan. Kami meri ke Nuan tubuh enggau semengat kami, baik kami begulai enggau Nuan berari. Kami minta dalam nama Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami. Amen. Tuhan Jesus Kristus ti rindu ke kami, Kemaya tu kami enda nyambut nuan dalam sakramen ti diletak nuan, tang kami minta Tuhan tama ke dalam ati kami lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji nuan ulih nuan udah nyadi mensia, ulih nuan udah bekereja lalu merinsa di dunya tu. Ulih nuan udah mati, ulih nuan udah angkat pulai idup baru, ulih nuan pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati, kami rinduka nuan. Anang ngasuh kami beserara enggau nuan. Tang bai kami ngasaika pengerindu nuan berari-ari. Amen. Tuhan, kasihka kami ti diau ditu. Kasihka semua eklisia nuan. Berika kami ati baruh, ati ti rindu ke nuan. Enggau semua nembiak nuan, ati tuchi enggau ati ti nemu nagang diri. Saup kami diau manah agi ari selama tu. Saup kami nangi ke nuan, lalu betuai ke nuan. Dalam semua kereja enggau pemerinsa, kami bepanggai ba pengasih nuan aja. Kasihka semua mensia, laban nuan udah mati awakka ngidupka semua sida. Beri pengasih enggau pengampun ke semua orang ti agi idup. Beri selamat enggau idup ti meruan ke semua sida ti udah mati. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Kera Nuan ti bempu perintah, kuasa, enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Aram kitai nyebut sama sereta, Pengasih Jesus Kristus Tuhan kitai, pengerindu Allah Taala, penyaup Roh Kudus meruan enggau kitai semua belama-lama iya. Amen. Diatu kitai udah datai ba pengujung servis kitai ke pagi tu. Nya alai dikena kitai ngujungka servis kitai, kitai nyanyi pantun ti penudi iya. Terima kasih ngagai semua kita ke bisi enggau servis pagi tu. Kita deka betemu baru minggu ti deka datai. Pia mega baka servis pagi tu kitai bisi diuluka enggau siti lagu rohani ti deka diulu. sereta diringka ulih tim multimedia Gerija Saint Luke, Sri Aman. Tuhan merekatka kitai semua. Ku siapkan hatiku Tuhan Untuk dengar firman-Mu saat ini. Ku sujud menyembah-Mu Tuhan, masuk hadirat-Mu saat ini. Curahkan urapan-Mu Tuhan bagi jemaat-Mu saat ini. Ku siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu. Firman-Mu Tuhan tiada berubah, dahulu sekarang selama-lamanya tiada berubah. Firman-Mu Tuhan penolong hidupku. Ku siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu. Firman-Mu Tuhan tiada berubah, dahulu sekarang selama-lamanya tiada berubah.